Kimby et le monstre de la colline rouge. Il était une fois, dans les vastes terres rouges d'Undé, un village nommé Ndolo, niché au pied de la majestueuse colline rouge. Ce village était un havre de paix, où les enfants couraient pieds nus sur la terre chaude, où les anciens racontaient les histoires du monde sous le grand baobab, et où les femmes chantaient en pilant le mil au lever du soleil. La vie y suivait le rythme de la nature, les pluies arrivaient quand il fallait, les récoltes étaient abondantes, et les animaux buvaient tranquillement à la rivière claire. Parmi les habitants vivait Kimby, un jeune garçon discret, frêle, souvent ignoré par les adultes, car il ne parlait que peu. Orphelin de père et de mère, il grandissait sous l'œil aimant de sa grand-mère, Mbali, une conteuse respectée dans tout Ndolo. Chaque soir, elle lui transmettait les récits des ancêtres, les secrets des esprits et les chants anciens, disant « Celui qui connaît les histoires possède les clés du monde. » Mais sous la terre paisible de la colline rouge, quelque chose bougeait, quelque chose d'ancien, d'oublié. Et bientôt, le silence du village allait être brisé par un cri venu d'un autre temps. Cela commença par un frisson dans l'air, un souffle étrange venu de la colline rouge, que même les anciens ne purent expliquer. Les oiseaux cessaient de chanter à l'approche de la nuit, les chèvres tremblaient sans raison, et la rivière, habituellement limpide, prit une teinte trouble comme si elle pleurait. Les chasseurs revinrent bredouilles, parlant de traces immenses dans la terre, de branches brisées et d'ombres fuyantes entre les arbres. Puis, lors d'une nuit sans lune, un hurlement déchirant fit vibrer le village tout entier. Les cases tremblèrent, les enfants se réfugièrent sous les nattes, et les anciens murmurèrent les prières oubliées. Au matin, les champs de maïs étaient piétinés, la terre retournée, et une chèvre avait disparu sans laisser de traces, hormis une unique empreinte, celle d'un pied géant, brûlé dans la terre rouge. Le village tout entier fut secoué. Les anciens convoquèrent les devins, qui jetèrent des os et des feuilles dans l'eau. Leur verdict fut clair. L'esprit de la colline rouge s'est réveillé. Il a été dérangé. Ce n'est pas une bête, c'est un gardien oublié devenu monstre. Son nom est Nzoka. Nzoka, un ancien protecteur, scellé depuis des siècles dans la colline, gardien des secrets et des terres sacrées. Mais quelqu'un, ou quelque chose, avait brisé le sceau. À chaque lune pleine, Nzoka revenait, plus furieux, plus affamé. Il ne prenait plus seulement des bêtes. Un jour, ce fut la petite Nia, une fillette vive, qui disparut dans la nuit. Les cris de sa mère transpercèrent le ciel. Les guerriers, forts et fiers, partirent armés de lances et de flèches. Aucun ne revint. La peur grandissait. Même les griots perdirent leurs mots. C'est alors que les anciens, la voix tremblante, dirent « Celui qui vaincra Nzoka n'aura ni force ni âge. Il marchera sans bruit, mais portera en lui la lumière des anciens. » Personne ne comprit cette prophétie. Personne. Sauf Kimby, qui, dans le silence de sa hutte, serrait le vieux tambour de son grand-père, le cœur battant comme le tonnerre dans le lointain. Quand les anciens parlèrent de « celui qui marchera sans bruit », Kimby sentit en lui un frisson ancien, comme si les paroles s'étaient glissées dans son cœur. Il ne dit rien. Mais cette nuit-là, alors que le village pleurait encore la petite Nia, il s'approcha de sa grand-mère, Mbali, et lui dit doucement « Grand-mère, je dois aller. Je crois que l'esprit m'attend. » Mbali le regarda longtemps.
Elle vit dans ses yeux ce que beaucoup n'avaient jamais pris la peine d'y chercher, la flamme tranquille du courage. Elle ne chercha pas à l'arrêter. Elle lui tendit alors 2 choses précieuses. Un petit tambour sacré, ayant appartenu à son grand-père, un ancien gardien des traditions, et une graine d'ébène, noire comme la nuit, qu'elle lui glissa dans la main en murmurant « La sagesse ne pousse que si tu la plantes dans le silence ». Avant l'aube, Quimby quitta le village en secret, pieds nus, le tambour au dos et la graine bien au chaud dans sa poche. Il marcha des jours à travers savanes et forêts, suivant les murmures du vent et les conseils des anciens que sa grand-mère lui avait enseignés. Sur sa route, il fit 3 rencontres. 1. Une tortue renversée, qu'il remit doucement sur ses pattes. En remerciement, elle lui donna une écaille brillante et dit « Quand la force brute échoue, que la lenteur et la patience te guident. » 2. Une hirondelle blessée, qu'il soigna avec de simples feuilles. Elle lui offrit une plume dorée, capable d'appeler le vent. 3. Un vieil homme aveugle, seul et affamé. Quimby partagea son dernier fruit avec lui. Le vieillard posa alors une main de feu sur son front et lui transmit une chanson ancienne, oubliée depuis des générations. Finalement, Quimby arriva aux portes de la colline rouge, là où la terre chantait sous ses pas. Il savait que le vrai combat ne serait pas contre les griffes ou les crocs, mais contre la souffrance et la colère d'un esprit oublié. Lorsque Quimby atteignit enfin le sommet de la colline rouge, la nuit était tombée, lourde et silencieuse. Les étoiles brillaient faiblement, comme si elles redoutaient d'éclairer ce lieu oublié. Devant lui, entre les pierres fendues et les arbres tordus, se dressait Nzoka, immense, sombre, fumant de colère. Ses yeux, 2 braises vivantes, fixèrent Quimby sans un mot, mais le garçon ne recula pas. Il serra dans ses bras le petit tambour sacré que sa grand-mère lui avait confié. Il ferma les yeux et entendit, dans le vent, la voix de Mbali. Le cœur écoute plus loin que les oreilles. Nzoka rugit, sa voix fit trembler la colline. Il balaya l'air d'un coup de griffe, et la terre s'ouvrit légèrement, menaçante. Mais Quimby ne trembla pas. Il frappa doucement son tambour, une cadence simple, une pulsation, le rythme du cœur. Le monstre hésita. Quelque chose dans cette mélodie lui parlait. Puis Quimby chanta. Ce n'était pas sa voix seule qui s'élevait, mais celle des anciens. Il chanta les noms oubliés, les histoires effacées, les chants que sa grand-mère lui avait transmis. Il chanta les louanges d'un gardien ancien, respecté et aimé du village, qui protégeait la colline avec bonté. Nzoka gronda, comme blessé. Il hurla, « Ils m'ont oublié. Ils ont foulé mon sanctuaire. » Alors Quimby sortit le sifflet de vent offert par l'hirondelle. Il souffla doucement. Un souffle chaud et pur entoura Nzoka, dissipant les ombres qui l'enveloppaient. Il planta ensuite la graine lumineuse, cadeau du mendiant aveugle, au pied du sanctuaire brisé. Une lumière douce jaillit, comme un souvenir revenu. Enfin, Quimby s'agenouilla et posa sa main sur le sol. Il parla au monstre non comme à un ennemi, mais comme à un esprit perdu. « Tu n'es pas un fléau, Nzoka. Tu es une mémoire. Nous t'avons oublié, mais moi, je me souviens. » Nzoka poussa un dernier rugissement, long, douloureux, puis il s'effondra à genoux.
Ses yeux de feu devinrent des perles d'eau. Sa peau sombre se fissura, laissant apparaître une lumière douce sous sa carapace. Devant Quimby, le monstre changea. Il n'était plus bête, mais ancien esprit aux traits humains, fatigué mais apaisé. Il murmura « Grâce à ton cœur, petit griot, je me souviens de qui je suis. » Alors les captifs réapparurent, indemnes. La fillette disparue retrouva la main de Quimby. Les cultures reprirent vie autour du sanctuaire. Et la colline rouge, pour la première fois depuis longtemps, s'éclaira d'une lumière paisible. Nzoka s'inclina, non pas devant un guerrier, mais devant un cœur pur. Lorsque Quimby redescendit de la colline rouge, l'aube effleurait déjà le ciel. Les oiseaux chantaient un air nouveau, et les feuilles semblaient danser sous la brise. Il ne marchait pas seul. À ses côtés, la fillette disparue tenait sa main, et derrière lui suivaient les chèvres perdues, les esprits libérés et la lumière renaissante du sanctuaire oublié. Son tambour battait doucement à sa ceinture. La graine lumineuse brillait dans sa paume comme une étoile tombée du ciel. Et dans son regard, il y avait la paix de ceux qui ont vu l'ombre et choisi la lumière. Lorsque le village de Ndolo aperçut Quimby au loin, les enfants coururent d'abord, puis les femmes, puis les hommes. Mais au début, ils restèrent figés, incrédules, muets. Est-ce bien lui, Quimby le petit, Quimby le silencieux? Mais la fillette cria « Il m'a sauvé, il a parlé au monstre ». Alors, comme un feu dans la savane sèche, la nouvelle se répandit. Les anciens, les griots, les guerriers, tous s'inclinèrent. On prépara une grande fête, comme Ndolo n'en avait plus vu depuis des lunes et des lunes. Les tambours résonnèrent, les chants montèrent vers les ancêtres. Le village dansa, non pas pour la victoire d'un guerrier, mais pour la sagesse d'un enfant. Et Mbali, la vieille conteuse, vint à lui. Elle le prit dans ses bras, le regarda longuement, puis frappa 3 fois sur le sol avec son bâton. « Écoutez tous, dit-elle. Voici Quimby, l'enfant sans épée, mais au cœur plus tranchant que le fer. Le silence était sa force, la mémoire, son arme, le courage, sa voix. Il a réveillé un esprit, il a réveillé l'histoire. » Elle se tourna alors vers le feu et prononça ces mots que les anciens retinrent. Ce n'est ni l'épée, ni la taille, mais la vérité du cœur qui dompte les ténèbres. Depuis ce jour, Quimby n'était plus seulement un orphelin. Il devint griot, gardien des récits, veilleur des chants anciens. Il apprit à parler avec les arbres, à écouter le vent, à transmettre ce que les livres n'écrivent pas, mais que le cœur entend. La colline rouge devint un lieu sacré à nouveau. Et parfois, au crépuscule, on apercevait une grande silhouette bienveillante veillant sur le village, Nzoka, redevenu gardien de la mémoire. Et Quimby, chaque soir, s'asseyait au pied du baobab, entouré d'enfants, son tambour sur les genoux. Et quand il frappait la première note, le silence tombait, car tous savaient que commençait un conte vrai.